Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte a laika daw kaba 19, kaji 3 kaw na 12. Shaloi, Hparishe nkau mi sit sa nna, tinang a madu jan hpe hpa lam a majaw rai rai, jahka kau mai ai kun, ngu nna shi hpe san let jam yu ma ai. Shaloi Yesu gaw, shawng ningpawt e hpan wa ningsang gaw, shinggyim lasha hte shinggyim numsha yan hpe hpan da wu ai lam, nanhte n hti yu myit ni? ngu wu ai. Matut nna, dai re ai majaw, lasha gaw tinang a kanu kawa yan hpe kau da nhtawm, shi a madu jan hte langai rai matut kahkyin da ai. Shing rai, shan gaw hkum shan langai sha tai lu na rai ma ai. Dai rai nna, shan gaw marai lahkawng n rai, hkum shan langai sha tai nga ai. Dai rai nna, Karai Kasang matut da sai amu hpe kadai shinggyim masha e mung n jahka kau lu na, ngu nna tsun wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Jaju mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, hkungran num hte hkungran la hpe e jahka ai lam na chye lu ga ai. Dai ni na kabu gara shiga hta e, hkungran sakramentu hkam la ai ni ga si da ai mungga rai nga ai. Dai gaw Karai Kasang matut da ai lam hpe masha gaw n jahka u ga, ning nga tsun da ai ga sadi nan re. Madu Karai Kasang a shawng e ga sadi hkam da sai ni, marai shagu gaw sadi dung na matu Karai Kasang hpe sakse shaga da nna, yawng a man e ga sadi tawn da ai majaw, manu shadan ra nga ai. Dai ga sadi hpe prat tup, hkan lang shatup na matu re hpe, ga sadi hkam da ai yan dum ra nga ai. Bai sumsing mungdan a matu tinang a hkum hpe ap nawng daw jau da sai yawng hte mung, Madu Karai a man kaw e ga sadi tawn da ai re. Anhte gaw kaja ai mi rai timung, n kaja ai rai timung, Madu Karai gaw tinang a ga sadi a ntsa e tutnawng dinggring sadi dung ai zawn, anhte ni mung, kaja ai, n kaja ai, mabyin lam yan ni shagu hta e mung, hkap la nna sadi dung ai hte nga sa hkan shatup na matu, Madu Yesu gaw anhte hpe dai ni kalang mi bai tsun shadum n-gun jaw da nga ai mung rai nga ai. Dai majaw, kun dinghku de ai ni mung, Madu tawn da sai ga sadi ni hpe tatut hkan sa ra nga ai. Bai Karai Kasang hpe ap nawng daw jau da sai ni mung, Madu tawn da sai ga sadi ni hpe tutnawng hkan sa ai rai yang, shi Madu ra sharawng ai, Madu a hpang hkan ai kaja ai ni, shi a ali ama ni tai nga na teng sha rai nga ga ai law.